zilingana nanyi. Zilingana nanyi. Azali! Azali! Kwezi watukufu, ha mara ya saya, ngarimshukurioni na umbeshilani marahaba, e mudhiri hanyu harumwa e Place de la République, ili hudja djeri onese ha mara ya saya ya uka zila raka uzamba, ngasina maha miraru zithibitishiha ya uka Azali linu fujari, linu krimineli, linu djindru dhwalimu, linu djindru waikayao djinafiki, dayo no wandru waikayao wamwimiliya. Sababu, kedjatosha ya uka katsufanya izo radjo zandza, sha harudi tsena, ngena twabiya mbi za ndrabo na urahitswa na ubuliya ulevi. Kiasi uka, ngasina maha mindji, kapvatsi mndru yahisi e tabu iliyo e makati ruonayo, na nde tabu ya uka o wandru walao harumwa ulemengu kamili. Haina mndru kutsunguo, ngulo pizza, ngulo friti, ngulo nyama, ngulo nkuhu, ngulo haina namna ya shahula. Basi, msiba ikayao kedjatimizi e milioni, wandru ngwafao ngwaralao hitswa usiku wa djana, siono ukaka ili ntsangaliye Facebook. Zila zaka udjirisiwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, zidjirisiwa ha bahati mbi harumwa she isiwa sha Ngazidja. Nano uka wa Ngazidja, waroha wende watsahe tsoho le rasaidiwa. Basi ende ikauhuziwa randzi sahada zatasi wandru waka o mahalani pvokaya ole mabeni yao yakaya hata saa mbili za masihu. Izo alama neze risala wikayao o watukufu mashujaa, mwaona o pvanu rilo na maha miraru. Wamwambiyani zo. Wadja iho, ikaulazimu mprofite mmonese e masikitifu no uhayati muhimu yenshiyo, sha mrohoro ane hayasa e majeviens wadja zao, apvasa kamtsudjuwa ngamlao hindri. Ngezidenzao, ngezidenzao kabisa ho mndru wono wananya. Kapvadja djiri guerre civile, kapvadja djiri baya. Mndru yaono wananya no wamzaya no wanashe wahe, wende wahimia mamba ili tsona mana, wameyao mba tsohole. Ikayao risaidiwa tsena, pvanu izo o Wakomori watsowiyelewa, pvanu o wedzi wahibeze mali pvo uze ntsohole kwadjenda wahula. Ila mba pvira saidiwa ya uka ntsobali ya umeshe, ondze budja wao. Apvo dja pvamika muhimu hoka, msibuhe o Wangazidja pvanu pvanye unafiki mwindji pvanu. Ndanyi na o Wakomori kamili. Hauka, mdjuwa uka linu fujari. Sha izo na we michi hanyu yontsi piya, mkao mrenga mauzina ndanyi naye. Nyi mafundi mlo yapvo nyontsi piya, mkao mrenga mamwambiya trende uswalizi. Kapvatsi fundi ulo Komori wa bwazani kati djao, lelo tsa zinu zidja. Sha nganyina bahati, ba ngamdjo enda mwende, mwatsahe wanazinyo, mtso udjuwa wanu mwarodo anda hurya umwambasa, mdje mdru amba ngarisomo badiri, ili mde mantsohole djo walao. Ya aibu bo maulama. Hayizo hata ritsidjoka wale, ngarimwambiyaoni ya uka sisi mahala rakaza rikaza. Emna fujari, wadjuma mfumtsanu woyi, nge mangani ho ngutsozunguliya na utafanya mapesa ho Wakomori, wakati wikayao nge woyi mndru ulo na roho, ikaulazimu yakentsi yangaliye ze tabu ziremao intsi yahatru, sha hadjuha abaliya owodzi mafana nao, wende wandjiya mo loteli ngwanao ngwanao, ili uranganya intsi yahatru. حضرات السادة، كما تعلمون أن نحن هنا وفيه إخواننا من دول العربية، موجودين نحن هنا كجالية القمرية لتنديد ما يجري في جزر القمر منذ 4 سنوات، لأن هناك رجل فاسق كذاب وقاتل اسمه عثمان غزالي أخذ دولة جزر القمر كأنها بيتها مع زوجتها الفاجرة اسمها عبار. فها نحن هنا منذ 4 سنوات نقول لا للدكتاتورية، لا للظالم، لا للفاجر، لا للفاسق عثمان غزالي. Je vais commencer notre manifestation en appelant notre président, Monsieur Docteur Ben Ali Di, pour lire son discours. Merci. Assalamu alaikum. Kedjadjuka ndjema ho andisa ye discours yahatru ya shifarantsa. Raredja pvira mbapvi, si ha windji, sha mbapvi, eze hadisi zapvira ho masiwani, zahusiana o monano wa ancien gouverneur Mwinyi Baraka ne le katili la Azali. Haizo sisi, hususwan ndami, tsikawona ukaya epvala dje gouverneur yahe harumwa ze réseaux yadonesa ukaya Azali yetsi président wahangu. Azali yetsi mndru worendesa. Ye fudjari. Haizo, hadja haka utsaha wandru wende wa hadisi, hamnika ye, hamlesheya ye fromage, pvaye halewe ne fromage hapviri hende. Hende, haredjeyi, hadja hamba ukaya, haishiliana no wananya. Haishiliana ne mabani hahe. Mimi ndjaona ekeli ilo yahamba. Ukatsi ndo angalia wandru wahimila ze ndrongo zinu, wandru, wandru watosha, wandru, wandru wa abana, wandru finalement rendo angalia pia, e ensemble hayo, wandru, wandru wa Mustafa. Wandru wa Mustafa wao wahimiliwa ni RDC. Epvo ngwe. Epvo Mwinyi kadjaonana ne wa Komori, madhwamana wehe siasa. Tsi bahi le katiba yalonesa. Zo ndrongoo pvoko zamba pvatsina mezi na mezi, rangu wo siku le katiba ilo lahantsiwa, landisiwa no ze majumwa madola, kailadhimu wandru wanu wahadisi randzi, wafunguwe ma prisonniers politiques, wafanye eni zofanya pia, walekeze randzi, nge wadje wakentsi wahadisi. Hadja hende Azali hafanya mahadisi ya ndrabo, uka hatsoenda arenge wala wandru wahahe, wala Saidie na Sharkani Tsidjimbani, hawarende kawalande wandru wa opposition. Hende, hawahantsi harumwa ze la tabu, wafanye dialogue ya ndrabo iyo, wende e dialogue ipve ho mahala ladhimu, wende yundru yaka inu batahani. Haredjezwa niyo. Epvo ngwe, Azali, apvaha ngwandzo arudi yaredjeyi harumwa e dialogue. She yashangaza, ndo ukaya harumwa le katiba lapvehwa, no yalitsaha ye Mwinyi au Azali, haonesa ukaya e dialogue ngandzo ifanyiwa, sha pvo ngandzo ifanyiwa no Wakomori bahi. Kapvatsi mndru udjo kaundjia pvo hari yapvo, yahimile ze ndrongoo izo. Apvo iyo batahani. Pvo rono wadjeni madhwamana waheze dunia wahima. no yashinda yafanya taratibu yatsa yarihadaya, ngarudi tsena riredjei ridje rambe ka ngarihadiso ndasi naye, pvwatsi no wandru wawo, yo haramu. Yo haramu, yapvo natsikubali ye mahadisi yayo. Swala hadjuha, haonesa ukaya, pvala ngwandzo wadje wahundre mahadisi yo ufanya entsi yendelee usoni. Na kumbe zila ndrabo, Azali hakahandza karatasi yadjo bala yende pvondze, harumwa djumwa madola, yakauhenda, alindwa wende iho, yende yaonese uka ngamonao, mi tsisa tsi hadisi ndami no Wakomori, ngwasi rifunge yana, ngaridjo djuwa ufanye ze dialogue zatru, ngaridjo djuwa uhadisi pvwadzima, kapvatsi taabu. Na kumbe la, zo ndrabo ndupvu mafoto, leo Mwinyi Baraka, gouverneur, udjo djuwa uwambe kaya kutsuhenda harumwa ye mahadisi yayo, ika kweli, we mndru uonesa ukaya Mwinyi Baraka, woyi mndru, ika kweli Azali woyi tsi nde président wahaho. Udjo djuwa wambe ka kutsuhenda. Udjo djuwa henda, wende wahadisi, ndawe naye, hau henda, uke kumniko muhono. Sha tsondjiya uketsi, wambe, haya, salamu alaikum, uketsi ndawe naye. Sha mnikane mihono mzingarane, yapvo karitsuelewa. Urudi tsena. Uka uroho ya ukaze mdai, yapvo karitsona ndrongo zoka, yapvo ze ndrongo izo ngazendeleyao, noka kweli wewe, mndru haudja urendese, wende ukahadisi ndrongo zahe ntsi. Azali, harisa haritsabusa. Hama nde keli yakofanya daima, hende yapvuo wandru wahahe, handjiya harumwa ze hadisi za ndrabo zahe, hapvuo wandru wawo wadja wa Mononi, mledjeya, mwende, mnosoe madji, ngaridjo udja hapvaha rimlinde. Miovo mwadoni, tsikamba kaya, ngwendo iho, sha eka ngo udjo, sodja ne démission yaho, ke kudjiya harumwa ze voti za 2024, sha izo kamdjazamba tsena, yapvo Azali nge mrindi. Narishinde ridjuwe kaya, ye mahadisi mwahadisi, tsi mahadisi pvoko ngadjo wasuli pvahanu. Tsi mahadisi pvoko ngadjo wasuli pvahanu. Ye bahati, ndeka katsatso ulaza na ndzaya, yarenga ye jukumu iyo, yairiha ye opposition. Izo ndizo ndriyao, haula ukatili wahahe, hadjoshinda yafanya ndrongo ndizo, yahadaye dunia, yaonese ukaya ngamwonao tsawo wadjuwanao, na pvala yende yahulaza na ndzaya. Assalamu alaikum. Mes chers compatriotes, mes chers amis engagés et dévoués dans cette juste lutte patriotique contre la dictature et l'injustice aux Comores. Assalamu alaikum. Nous crions pour dénoncer l'illégalité, l'injustice, le virement de notre société devenue une base de la piraterie. Nous comptons lutter jusqu'à notre dernier souffle contre le régime dictatorial du colonel putschiste Azali Assoumani qui prend notre pays, les Comores, en otage avec ses milices. Aujourd'hui, il a tenté encore une fois de nous berner dans sa salle de projection de ses cinémas avec ses producteurs de conseillers pour se hisser tranquillement sans bruit sur les scènes internationales comme le président à la recherche du consensus à la classe politique de son pays. Non, il n'est pas nécessaire d'évoquer le sujet piège du dit dialogue national. Nous avons plusieurs expériences qui nous permettent de tirer les leçons de manière limpide. À l'exemple du dialogue intercomorien qui a abouti à l'accord cadre de Fomboni. La moralité tirée est qu'il ne peut pas y avoir de dialogue qu'avec des gens honnêtes. Si dialogue devait y avoir, à partir du moment où le mandat présidentiel s'est achevé le 21 mai 2021, Azali devrait remettre sa démission et laisser le pays sous un gouvernement de transition. Faute de quoi, il ne peut pas y avoir de dialogue avec un gouvernement illégitime. Ne nous laissons pas tromper, chers compatriotes. Aujourd'hui, pendant que la population comorienne souffre de famine et pour la survie, parlons du train de vie et des préoccupations d'Assoumani. Pour chaque déplacement à l'international, Assoumani à lui seul prend 5000 euros par jour. Et cependant que ses frais de déplacement étaient à 3000 euros jusqu'à Ikililou. Ikililou ne voyageait que si la présence du chef de l'État était souhaitable pour la représentation du pays. Assoumani, lui, se rend à toutes les investitures des chefs d'État africains, s'invite à tous les 14 juillet et se présente à toutes les fêtes nationales des pays. Aucun de nos voisins tanzaniens, kényans, seychellois ne répondent pas à ces invitations. Juste le président malgache était venu à l'investiture du président Ikililou sur invitation de son prédécesseur Sambi, qui s'était rendu à Tana lors de la crise politico-institutionnelle de Madagascar. Assoumani voyage au minimum une semaine par mois, soit 5000 euros fois 7 égale 35 000 chaque mois. Sans compter les billets de première classe avec madame et toute la délégation qui l'amène. Un voyage aux Nations Unies lui revient en moyenne à 100 000 euros. Certains pays préfèrent ne pas envoyer le chef de l'État que quand il y a un accord coopération important ou un intérêt stratégique pour la nation. Et pas que les dards des hôtels sont mieux traités. Mais pour Azali, le plus important, ce sont les photos avec le chef d'État et s'exhiber sur les tribunes pour confirmer aux Comoriens et au monde entier qu'il est encore président. C'est à Genève qu'il ne met jamais son pied, car là-bas, les Nations Unies, avec un peu plus d'attention, les questions de droits de l'homme. Mais, en plus de cette extorsion budgétaire de l'argent du contribuable comorien qui n'a de quoi à manger, Madame Ambari, la deuxième présidente, chef de société d'État, profite ses voyages pour son trafic de faux documents de l'État. En plus de cette gabegie, Assoumani a décidé de rehausser le budget alimentaire des militaires, qui était à 10 millions de nos francs par semaine jusqu'à Ikililou, et les faire passer à 25 millions. Et malgré cela, ces hommes armés ne mangent que du riz à la sauce tomate avec des mabawa. Cet argent est prélevé directement aux hydrocarbures, sans passer par le trésor public. Voilà qu'on peut comprendre pourquoi l'état-major qui gère ce pactole est prêt à réprimer toute expression populaire. Assoumani perçoit par mois son salaire mensuel officiel d'un peu moins de 5 millions de nos francs, soit 9700 euros. En plus, il s'ajoute sa retraite de chef d'état-major et sa retraite d'ancien président et les 10 millions de fonds spéciaux. C'est ce tableau qui éblouit Lukman pour prendre le relais de la mort. Azali, sans avoir créé une quelconque entreprise, est devenu un des principaux propriétaires fonciers et producteurs de vanille. Fatihou est cité parmi ceux qui détiennent des comptes aux Émirats et maintenant Lukman crée sa société de gardiennage qui a pris le contrôle du port de Moroni en faisant virer les pauvres gens qui étaient employés. Mes chers compatriotes, toutes les organisations internationales, tous les pays amis des Comores sont témoins de la situation politique qui prévaut dans nos pays depuis le 26 mai 2021, date à laquelle le mandat du colonel Assoumani Azali a pris fin, conformément au deuxième cycle de la présidence tournante de 5 ans pour chaque île, entamé en 2016 par île de la Grande Comore. Par voie de conséquence, nous, forces comoriennes engagées dans la lutte pour un état de droit, la défense de l'unité nationale et le respect de la présidence tournante pour l'Anjouan en 2021 et pour Mwali en 2026, s'adressons aux organisations internationales et ses pays amis, et tout particulièrement l'Organisation des Nations Unies, pour qu'il examine et fasse nécessaire pour que le colonel Azali quitte le pouvoir sans délai et pour que dans la foulée soit organisée l'élection présidentielle de la tournante à Anjouan et permette celle de Mwali en 2026. C'est un principe de droit constitutionnel qui n'est ni remplaçable ni négociable et qui s'accompagne du respect des entités qui composent l'Union des Comores. Le bilan d'Azali et son attitude arrogante, sa gestion mafieuse et la délinquance hissée en droit sous son règne ne peuvent pas inspirer confiance. Démolition des bâtiments, faux billets, vente des symboles de l'État, détournement des fonds de l'État, enrichissement personnel, prostitution, assassinat, voilà le bilan d'Azali. On peut ajouter la dislocation de l'État en plusieurs parties, la haine clairement installée dans les îles, ou encore la répression permanente avec les intimidations jamais vues. Son seul but est de s'enrichir. Quand il se rend dans les îles, il perçoit 1000 euros par jour. Et cela en plus de 20 000 euros par mois de fonds spéciaux qu'il dilapide sans comptabilité. Notez qu'à tout cela s'ajoute son salaire qui figure parmi les cinq chefs d'État les mieux payés en Afrique. Un salaire qu'il n'utilise pas, puisqu'il ne paye pas le loyer, ni l'électricité, ni l'eau, ni le téléphone, ni carburant, ni voiture et ni médecin. Nous sommes tous avertis, nous comptabilisons tout et un jour viendra. Que vivent les Comores libres. Je vous remercie. Shukran. Hama de namna mwaishiliya e discours mpanda mana ya Docteur Ben Ali ikayao haitowa pvanu. Ngamshukuriyoni nyi wandru waikayao nganyi harumwa e manifestation inu leo, hauka ngamwonesao udhwamana kabisa, na de udasa mwishiye. Hauka pvanu karitsutsabuha, ba karidjadjo tsabuha na siro na e famiyi yahatru, ne ntsi yahatru, wandru wone de hawamezi. Awenge, rane djapara mtukufu udjoka udja pvanu, ngaripvauso wa Komori, ba pvanu ngasi washashi pvanu, sha piya ngwaridungao haswa le mafudjari wanu. Woliwaniso warende ntsi yahatru, ni harara ilona owanantsi, ngwambao e pvanu ngasina mndru, hata ila mbantsole ya hadja warenge wadjinika. Kabliya, ngammonao ngasina ntsihu pvanu, e mabavu, ne midji, haina wandru wadjidéclaré ya uka, nge lazimu iyo rende raha fe au rirenge ntsi yahatru omihononi mwa le fudjari linu. Apvo nge apvo ngarishukuriyao e mabavu, ikayao waisa wa décidé kwatsuria mndru ba ngasina muda mwindji, kapvatsi mndru yasubuti, yarongowa, yatsidjwamba ngudjenda yarengwa. Leo, e madhwamana walo Komori, wadjonesa, ya uka kapvatsi ndazi pvanu eka tsi ndo uka risepareni, eka kweli ngaritambihao. Iyo nde ndrongoo ya mwando, ikayao na reme koti hamwiso e madhwamana pvo washinda mobilisé, Rione e Bambao wadjuha, rione Washili wadjuha, rione ya Mahame, yapvo tsi hale yapvo, ngedjo utsanganya owandru wontsi pia wake prêt. Sha ngapvo risala muhimu na utsori pvehe pvanu, ngarongozao nyi mlo Komori. Eya mwando, owa Komori wamba utwabiani harusi. Ngamwambiyo, owa Ikolilo wa Mitsamihuli, ba mtru trenda dzirugule Fomoranzi. Ate makhatibu hamba ukana, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ngaruhusiya oni na si pvatru. Mimi Fakharuddin, nangamishiyo wa Ikoni na wa Mitsamihuli ngwambao ya uka, ola haka mwelevu, ola katsaka urongowa, ola tsoka djau, ola tsoka djau. E manga inu tsi dja hale, no kadja ndjusamuo, kadja nibabaisa. Shesha ni ndjusamuo, wa Ikoni, wa Mitsamihuli, eke mabari hanyu ngwadjuhao. Wase pareni wadaili yentsi. Mbatsi nlinde bo Komori, ba ngapvo wendji wanafiki, wadungu hamba ukana pvanu weza, noko yamba uza kweli sha yulapvisa. Basi ngamwambiye ye ukana. Haina mndru wa ikayao, hauwa wa Ikoni, hauwa wa Mitsamihuli. Hangamiza wana wahe Komori kamili. Kadja fanya mahakama, handjiya ya swalizi havu, handjiya ngudharau, e udjo kandza ya mstehi na mstehi sha mimi Fakhari, ndina tsi nlinde ukana ngamdjo stehi, e yatsu stehi mafundi wangu, e yatsu stehi mdjiya hangu, yatsu stehi wababa hangu no wadzadze hangu kwezi watukufu. Yapvo, e udjo kandza yambe ukana, Azali wa inde imamu, e udjo kandza pare Azali imamu rantsi lelo, woyi imamu al-mujrimina, woyi nde imamu wahe makatili, woyi nde imamu wahe mafujari, woyi nde imamu dhalimina wahe madhalimu. Sha woyi tsi imamu djahe maimamu waadilifu, waaminifu, yo nde différence. Eka woyi nde yatrende ya mafujari wangamiza wentsi, ngamdjo udjuwa humpara imamu nyi wandru wahahe, uka woyi nde imamu wahanyu. Sha mimi Fakhari, na fundi wangu yanisoma, wa Rabbul Kaaba, wo fundi yanisoma. Wasiku ya mwando namba ukana, wani mna criminel woyi handjiya en privé. Ufaha. Usiku tu wambe Azali wewe criminel kalima madini. Tsamba unambiye namna ndjo mpara. Unambiye zinu ngo yarenda ndjo mpara. E ngwazo nimpare mbili wewe. Ba hitsi shinda na fundi wangu wakati mblock, ritsi djomana. Na mwone mwono se para zilo Ikoni, na mwone madji, na mwono mwandje. Tsimwambiya nuka, eze shughuli zina, tsika uduangalia no tseha. Bahi bwana harusi wapvira harumwa le shandiko, kotsofikiri ila landa yandzo izingarwa, ila mbapvo ntsi itsiyo na wandru wamba kwafanya shuhuli. Mkauziona kwa mjakauziona unda mwa bichi. Ngatsengelea hata e matso ya kauri, ra mwana kutsaza uramu weni zaho, na pvanu mbala mapesa rederi ya lata. Amma liyo ni secret. Wallahi, ranza vacances inu idja. Ndjapveha mapesa Komori, ngamtaabi wata, sha taba na ntubu, ngamdjo utubu rantsi. Uka kaptu mnikali mapesa, ndjamwade, mwafanye izo Azali yabidi yafanye, bahe yarenge ya hanyu yado zunguliya mdru wa utswa uredjeyi iwe yaliyo. Ama nge, watukufu, mlo Komori, eze risala zinu pvanu ngamrongozo wendza shonga wa mzingisa, no wadungo enda wo mzini, yana mtru wa mwendo mazini hayasa, mtru mwoneke kamdjana basi wa piya djama pvahaya la subu. Uka, mwade uka wade raisi wa hanyu. Wandru wadjuha wadje wafanye ze shuhuli zahao. Mumrenge mkauzina no heza no swalisa na nyinayo. Nibana wasanga mtambo filme ya ukanga mwanyiso wontsi hole djanku huza bari. Na hole mwamwone uwo mwambenye raisi wa hanyu. Basi isi, wayi kana ubuliya wandru, wandru walipvao ke mkatsufanya hazi kodjambe ke mfanyo hazi. Yofanya mna bêtise ngammonao, e gilet jaune wandru piya ngwadubao pare ni sababu, inde peuple yelewao. Awa nge, فذوقوا ما كنتم تعملون, na mdjuku zinde ze résultat zaho unafiki wa hanyu, ne le koti, ne zigelegele, hata madjilisi yahaho, ewe mndru ulo tsidji Toulouse. Udjuwa ngwendo walole. Ngotsonda udo swali bwani mndru mwendza shonga ye dambi apvo raisi ngudjo. Udjo uka inu nuhusi. We mndru mwendza shonga. Pvalo pvali no daba, ngali bale mdja likatu fikiri pvale nde bwana harusi. Hende harenge mdzadze shetwani, we andzo yase kwe maele kwa pvanu waredi hangazu, hadja ngutende. Ewe nde ona ukumbi nda hubu wabara, no ukumbi wa mndru, msamihi la umba djina ubikoni. Kati una mndru wa mwambe tsi djau, atemba maele, atemba maele kuti una mndru ya upishi ya shongo toto midjini, to utodole maele. Haone ha Shezani, lelo haone ha Mbadjini, lelo haone ha Kihama. Tanzania be wasupe, bataka iwasupe kana shuhira nayo. Haizo watukufu ngarimwambiaoni pvanu ukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaurongoa, basi nde zinu ngo utaabisha wanafiki. Akaurongoa ze makafiri. Sha kafiri we hamba ngudjo dja mdroni. Sha mnafiki we hambilwe place yahe في الدرك الأسفل من النار. Hamba ukana, ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Mkafiri. Oka mwende mwarenge mndru pvo ikayao nguro hitswa. Hamuwa ni mfu, habuliya viol, habuliya witsi. Ngamfikiriyo Matsole, ngapvo ntsi nda ibitsonda Matsole hala. Mndru nende Auchan, mndru nende Carrefour. Ngotsona rayon ya kamili, shila shahula sha mapvaha hata mndru tsamba, epvanu shintsi shidjiba. Ila rayon shahula sha mapvaha marufu. Komori ntsi ya kamili au 21e siècle. Komori kapvatsi mba tsi hole ya gaba wandru hala. Halafu wandru ngwarengao leta ya ukambwa madu wongo tsuka udja tawali ye ntsi yahatru. O wandru wavundzia piya tsika harumwa, tsika wombela mridi wa pvanu. Basi tsi pvaiza mridi wa kaulo na Komori, Mbadjini. Tsambe ya manganyidje. Hamba riranganyezi uno piya, pvanu ndidja wawade piya, sibabu ndeze pare bo fundi pahara. Yapvo raha, yapvo raha. Apvo nge, holiho fundi watru mtukufu, fundi Abdurahimu, katsi pvanu, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya ike mahala yaliyo nge mnono. Tsikandza nirenge fursa yinu. Nimwambiyeni ya ukaya nyi wandru mlo Komori. Ifo mtuburati au mtrende ngwandro wa mdungeni likaonisha iso makahamba. Oyi Mnyezi Mngu ndo wandzo yaoneseni. Enga mlalao, emba tsi hole, mababa ni Japon hau Shini juzi, eze kilo 2 za shapvo. Mwende mwadjiteze no, nde mdjiro mwa mikanda mwiye, harumwa ele beni ilo yapvo mfe, ndede zilawe. Au ngamdjuhao mwende mwambe mna mshenzi yarenge ntsi yahatru, djuwende zaho bawe tsi mndru urenge zatsi wewe. Wawe si za hanyu nyinyi. Tsiwambiya leo ukana wandru wamba wala kwizo bawe tauta. Wallahi, kambi ya tustehi ni ntsi yahangu. Ni mafundi wangu. Ni wababa hangu na ntsi yahangu, kambi mstehi. Wandru mstehi na mstehi. Sha sa lika dja mérite respect ya mwana Mkomori. Badi kulaza ye, mauli ya dianu. Wakomori, rane djapara, e udjo ya, onese, e discours ya hwanu. Namwambiya leo ukana, na mloho uchinga. Basi mfo mpandisha lika mabila zo. Yauka eka raisi hadja hatsi yamba mturazi ya pare, yadjuka wadende ndo staheze hawara ne wendza shonga wahahe, ngamdjuka amba wi président mwema bahara hatsi yamba pare. Eka raisi hata visa, ngapvo mwana mdjini ula pashila, ngamwamba uwo raisi mwema. Eka raisi harenge mndru mdzima, harumwa mdji ulo na wandru shili, e mndru mdzima longo tsotsa kweli, yadjiya ndo amba ukana DG, yadjiya huyo mdji wa kamili. Eka kamdjaelewa yauka, ziuka stima harakati Komori, basi ngamdjo uwero wa mwira hana Azali, awa Azali yabaki ya mtubiseni haina mndru, haina mndru. Mwele madole maungu, wakati iyo ndo wakati mdjo udjira mbo ukana, apvala kweli ze diaspora. Ne daula ya haki, wala na mahamina waka usala, tazidi Mnyezi Mngu ngusi hakikisho. Yele fasiri, ya uke makafiri waka urongozi wa ula, sha surati Yasini, hamba, izoni mwambiya luka wengo djo mpwekezani, hammanisani, hamtani bade, hamtani uduni, hamtani harumwa, haina baya, ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تروا هذه جهنم التي. Karnamba indo mndro wa jahannama, sha zinu nde zilipvwa yaho unafiki wandru waufanya. اصلوها basi na mfe hata ya ikandasi, izo ndizo rimwambiyao ni, au mdjuwe na wandru msaidiyani. Watolwa kalima pvanu ni Doktori Raisi Ben Alidi, sha ngarimwambiyao ni pvanu ukana, pvanu wafikiana ukaro dja pvanu, karina uvumbua mndru wa siasa. Sha basi na ritso hamba mndru atsidjo rirumila ya ukana. Haina Mkomori ufanya siasa, utsudjo uka Azali we yena ndrabo yeka stehi kalima, na tawe siasa, ba ukadja ene siasa. Azali wa mndru mnafiki, kapvatsi dua ya mndru djano rende na hadisi na sina, hauka we ikana ustehi ndrongo, sikula we yakandza profite. Haizo, e makati yanu, ngamdjo para, mwanama, mtukufu, Sambadi mlaheni ya uka, miongoni mwa ezi hazi ndjema mzifanyao, ndo uka isafara leo likaza ngayo. Matuko mafanya hala djo kutombu pvanu, bendera mtuse muo, ngapvo sisi pvo keke mparisa, ezidjo udjiri na mtema hudjuwa. Basi ngari mwambiani ya ukana, aho waidjao, ngaridjo ufanya manifestation yahe mahala ni pvoko, mkababa sha mdru dje dalati waswili pvwa tsoto kabini ya neka mbwa wete. Eka hawaswili parantsa pvanu, ngaridjo ufanya manifestation yahatru, insha Allah, aho wa UNESCO, ngaridjo mnikani adresse. Jafari nge mle quand même, ayi. Lakini wala katsina discours, sha la kufanya nguparo. Haizo, Iblisa, bese ngudjo waswili pvanu, djuma, sha, muhimu sisi riniko yahowa, rende ramsharihiye, rambiye UNESCO. Ba mazalendo mahala ni hono rongo, ba hono hola na kufundi wa bao Bashirafini, ivugo saidiya Azali, ya bangu kwa nihasi. Bashirafini, ba ona hivi ni wandru mbuho wa mafundi Bashirafini. Haina fundi ilo Komori, udjwambiya wandru ya ukana na mstahamili sentsaya. Haka kambiyo uhibo ya ukana enda nike mamaskini wala, wabuzi hama Azali ngamwambiyo na, haina fundi udjwambiya ukana na mstahamili ntsaya, haka kama ukana sikini yo wandru wala, haka kama ukana Eza hamba lapitali ya hondro wala. Sha ngo himidiyo, o wadhulumiyo na ulwamba, na mdasubiri, ilo mwiti sha Azali, sha mfundi wa kwali, ngo djwamba ukana mtsidhulumu wandru wala. Haizo ngamparo, e mwanama mtukufu. Yino sahani yashe pvanu, yashe yaonese discours yahahe, pvanu ngari makosa yasheni, sha namtimilie, pvanga tsoona ndo bi idhnillahi taala, inshallah. Tafadhali mtukufu. Kwezi watukufu wa Komori wontsi pia, mlo pvanu na mlo pvanu. Ukaya, siku ya leo inu ni parole de pvanu zoto, hotuba makhsusi ikao, hotuba iyo, ngari mtsahao ni haina mtima ndanyi, utoiparisa, kangu toshinda yaisome, yaipvehe harumwa ze réseaux zontsi pia. Ukaya, hotuba inu rika utsaha, iwaswili madhwamana wahe dunia wontsi pia, wadjoka utsengelea New York, ili waisome, wadjuwe ze habari ikao ndo zilio Komori. Namna yokaya ili wakati wadjo hona mwandza shonga, sha ngwadjo mtsongolesha uka ula ndola mndru ikao, entsi yahahe, ngiyo djumwa utabiha, na urwahitswa, e maraya wahe ntsi yahahe. Yo nde mana ikao ritsunguwa ye hotuba inu. Ikao yotsi nde, haina mndru kutoshinda yaisome, harimwa dakika mbili, uhondra ndraru, yaisome, yafanye mna video, yaipvehe, yaipublie ini pvapvanu pvontsi pia. Yo nde mana ikao ritsunguwa risome ha lugha, ze lugha zontsi pia. Ikao o wandru wontsi ye dunia yontsi pia ngwaidjuwao. Mfano nde lugha ya Shifarantsa ikao si irumia pvanu. Na ne lugha ya Shiarabu. Na ne lugha ya Shingereza. Yo, rika ufanya kusudi makhsusi. Wakati ikao haroha katsudjuwa ro shahidini, hwende iho mabani hayo nde ngwamtsimbuliao, ili wadjuwe izo ikao ndizo yafanyao harimwa entsi ya Komori. Yo nde mana ikao hokena ukande. Tsina ka utafsiri katsi nde namna iyo, katsi nde huvura djaini mwambieni ukaya haina mndru. Mndru kutsojo urengani ke mwana, yaisome, yafanye mna video, yaipvehe. Hama nde hutuba ikao ngetolwao ni wadzadze wendza irumbi, ikao nganyi pvanu. Ritsaha ukaya e hutuba ze hutuba zila, itolwa ha lugha ya Shizungu tsena, e makalima ndala wayo, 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 ha lugha ya Shingereza, ha lugha ya Shiarabu. Eka ifanyishiha, ba hapvo dunia yontsi pia ngwadjo uranguwa ukaya hakika wandru wala ngwataabihao, hauka ro wadzadze, ro wababa, ro wanazidjana, pia waisomo, hahonesa masikitiho yahao, ne zidjiriyo harimwa entsi yahao. Epvo nge kwezi ngamwendeleo na usoma ye hutuba iyo, ili owandru wontsi pia washinde waranguwe. À la communauté internationale, à l'Union européenne et à l'Union africaine. Nous, le peuple comorien, dénonçons avec vigueur la présence du dictateur Azali Assoumani à la tribune des Nations Unies le 22 septembre 2022. Ce putschiste multirécidiviste a mis à terre l'accord-cadre de Fomboni qui porte les signatures d'organisations internationales, accord qui a apporté paix et stabilité dans notre pays. Ce dictateur se maintient au pouvoir suite à un coup d'État électoral du 24 mars 2019. Il a mis en place un régime sanguinaire qui écrase les libertés fondamentales des citoyens. Il emprisonne, tue les opposants et pille les maigres ressources de l'État. Il a instauré une corruption à tous les niveaux au profit de sa famille et de son clan. Aujourd'hui, les Comores sont au bord de la famine. L'unité nationale des Comores est menacée. Le pays et le peuple sont dans un état critique. L'ancien président Ahmed Abdallah Sambi est séquestré depuis 4 ans sans jugement. Son état de santé se dégrade. Des soins appropriés à l'extérieur lui sont refusés. L'ancien gouverneur de l'île d'Anjouan, Abdou Salami Abdou, est également sous le verrou. Le journaliste Abdallah Abdou Hassan alias Agwa se retrouve condamné à 5 ans de prison ferme pour la seule intention de manifester. Enfin, depuis 4 ans, de nombreuses manifestations à l'extérieur et à l'intérieur de notre pays, notamment la France, demandent le départ du criminel Azali Assoumani au cri : Azali, dégage ! Azali n'est pas notre président. Soyez du côté de la justice, mes chers amis et chers compatriotes. Soyez aux côtés du peuple comorien dans son combat pour un état de droit. Mpaka daula ya haki. Merci, je vous remercie. Nari mdunge. Aibu. Aibu. Atsu ya bamenye muraba, atsu ya Uyo, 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 yo, yo, yo. Watukufu waikayao muhudhuria otrezeni, wadzadze wanashe hatru na mtamlime, harumwa omrondo wa pvanu pvapvo, sheni waikayao ngizo pvanu pvadzirengao, ezi habari zahatru ngozi watukufu. Yola zimio. Hama nena Salimu Aliamiri yazamba, emweneha na Azali, pvo yatso udjidjuwa kwa wewe mwendza shonga, yatso udjuwa iho yalaya ya uka. Pvanu kapvatsi mndru ya mkubali pvahanu. Waodo walona wona ele warambiya zo, ila nde mana lona ni yambi. Ko yakandza ya mmone, harudi katsudjuwa wandru, baka utona mndru ya mbemba ntsebe, sha wala wandru wadjuwa tso sikini ya uka mna tsimtiti ya madoi. Katsudjuwa mbege, katsudjuwa tona mndru ya madoi katsi djao. Okay. Fundi Inusa, Inusa para ele tendje lidje. Emakati yanu kwezi watukufu. Emwanadamu waikayao ngudjo pvanu ya djiharongowe. Woyi mengoni mwa wasade pvwekayao, embwana inu hwandisa hata pvanu usiku wa leo. Woyi msade pvwekayao, ngufanyo hazi. Sha yo tsauwa yake kavumwa no ili yake pvanu ekala hazi. Woyi mengoni mwa wasade pvwekayao, razira nise mbwana inu, kuna bundjiliyo, matiti ko yafanya uta pvanu. Yo hata yatowe isho shizingi ya mnika. Yatse pvanu yabale madji yaliko wananya maisilamu walo pvanu warongowao na zindrwadji zindji. Woyi, ndo wa mwando ikayao hauwaya wakati raka harumwa conférence de presse. Yapvo eka nde bwana inu, kadjalawa urudi. Mwenyezi Mungu hadjaaliya, bwana ye wana woyi hali yako uzidjuwa, be makati raka nayo, halata wana ikayao warongoa Mwenyezi Mungu ike waisamba wa zira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo ka mdzadze mwendza inu, mdzadze wa famiya, mdzadze shujaa. Leo, hodi uze yaona Wakomori, wasinganiyao ze ntsebe na urwa mikanda, na ushangaziwa, hama wala ema réfugiés walo Porte de la Chapelle wanikiwao emabati, ne mikate ne ze sardini, waona Wakomori walo harumwa mnantsi wahao, waona wala wandru wa promettre wa émergence. Apvo ngina tsauwa yatsi yarongoze wadzadze hama ndaye, no wasade wali uzini ya Azali, no wasade ikayao wali wasabuti na paitani hama ndagazo, yatsi yawambiye makalima mayili, ngeri djamwendele ya tafadhali, Mariama Udjulwa, ele dzina la Mama Nafu. Mndeme kotsi la wekoni wadzadze mashujaa wa wale mkozi. Assalamu alaikum. Allô. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ngamrongoza nyi Wakomori, nizahangani ngambosheleyo wana mahangu, mahesi ya washili, na wana kuze mfomosi, timbeshelani wa bamenji. Na mkontinye, hauka ngamina mwanamshe hanyu shujaa. Inu mana miaka mili ngazilo pvanu. Hauka tsina harimwa yentsi yahe wafaume. Ndo hatangwe, ndo hamlamba mengini hangu ya asili. Nangu beko ndo zini tizizi ngaranti na uzitsililiya. Tsikauza nimrongozeni, ni wanama, mabani hangu, wadzadze hangu, wale harumwa entsi ya Komori. Yepvanyika mlemewa. Yepvanyika mlemewa. Pvanu ni maha mine, ngasi pvanu, ra mvua, ra baridi, ngasi République, ra Marseille, ra Lyon, hunu ngarimbweshelea woni. Si ngasi hunu, ngarundro mbandru rili, ngasi tranquille, karitsona mndru yarirongoza nayi. Nyi nde mlo harumwa malwere, hauka nyi nde mlapviziwao, nyi nde mwone hondru shitso hindru. Yanyi kamwono haya. Ngono, yala mtsodjo kiri, ambari, yambari kudjazaya, yambari we tsi mdzadze, mbari we mdzadze. Feswali, mdzadze hahe harishe koza. Gazo mdzadze hahe harishe koza. Yo, nasi, eno, comment ça s'appelle ? Oh, mutiha mdzadze hahe harishe koza. Batwale mdzadze hahe harishe koza. Enyi wadzadze wa Komori nyi kamlemewa. Ya nyi kanyina rudi. Nyi kanyina famille. Tsika mparani mwambieni kana mkera ziba wakati usaudja. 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 Mwaye hata leo wanga mulao, hantsohole ya mpunzi. Iyo hunu, yo nisoma kulo shari. Sha hunu si kado hunu ntole ya madani, ngambiro mwe ulaya, ngambiro mwe tabishiwa. Leo Azali, leo za hinu aluzi ngonde ndezo. Ya mwana mwanamshe hahe, harika ze mali zaho wa Komori. Hanu suku lapitali, zila ndo ajali hahe. Zila ndo ajali hahe. Zila ndo za ajali zahahe. Idarusi, ze mali zaho wa Komori zila ndo ajali haho. Zila ndo ajali haho, sha ndo wakutsurumia mali. Pvangu tsikandza nimpareni, nimwambiyeni si wadzadze wo Rumi. Anyo ntsi piya, mwone haya, mdjuhe, ba ngazirisawo. Lende hata leo ngamdjibiswa madji ya la pompe. Kamtsuone haya, kamtsufikiri, kamtsuloleya, si ngasi tranquille. Hunu ngasi hunu, mi ntsina mwana, wanangu piya ngwao hunu, wana mangu ngwao hunu. Pvanu mimi, ntsina mwana ukanga mumtsinga mumboshele Komori. Sha mwana, mwana. Pvanu na Fati nge Ngazidja, pvanu Feswali nge Ngazidja, pvanu wandru wana wahe Komori. Ngamrongozani nyi wetsandaya. Ngamrongozani nyi wetsandaya. Nyi nde mwasese wa Komori wontsi, nyi nde mwangamizo wana wa Komori. Wana, nyi nde mwangamizo wana wa Komori. Kwa mwenye bara, ye bala kudjona haya, wakati wa kaudo rongo ukaya, Azali tsi parasida. Bo mwinyi daula, mtsinike wa Komori twamaya. Ni wana wetsanga mtsinike wana wa Komori twamaya. Ye Ramadhani, ye Shufati Hadi, ye Musiti wa Babo, ye Ali Haji, ye Saidi Haruna, karidja msamihi, kanyina wakati ngaridjo mdjibuni, hauka ngaridjo dja azawo, mpaka daula haki, mpaka daula haki. Shukran. Hakika, warabu wamba, خير الكلام ما قل ودل. Eka iri ya milongozi, nde ya djamfupi, ya subuti ya hamba. Yauka, usiku wa juzi, hauya nde baidi yo maingera miyo ukana risanga njeni bosiri muse, sho wa Komori, washashaya, yapvo itsuka uonesa, ngwa twa one preuve concrète. Yauka, nasuba ni mkaba wa yahamba ye mtidje na wanu mtidje hana, wamba ola mtu kwa tala, ola mtu mfumtanu, ola mwana isa mtoto wana dabi, shasi hizi, barabara yauka, owalangamize, ntsiye safari yinu, wanu waitsanga ya hauka, waogo waleweze nungo wakabisa wanu. Sababu, wanu walo wafanya ijtihadi, ikayao Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, eza huramba iswali zimunde bahi. Wanu walo na Muhammad Ramadhani, wanu walo na mufti, yamba, Mtrume ne Dar es Salaam, tsi yale ya Mungu mese kutoka kwa Komori ya jesa, ibashileo, baada ya kautsaha paraki, Dar es Salaam. Wandru wa madawo, wotsi wanu wauka wakena djamana harumwa ntsi yahatru. Apvo nge, daraja iyo mara ya sara be ukana Azali, weikati wa mahadisi. Eka itsadaya, kamdjabuwa ema kujariya, basi na mke magode au mkede msopare wa nibanyile mwalibeleza pvanu, au kanyile mkuwaoze kwa zera zo angamiza o wayanyao yo hifa. Iyo nde risala mtata manafu, na ngena hamu ya takatenelo, au kamishiya izo nde washiliya hamba, e uye marongo, apvasa inu, ngedjo ulazimu, yadje, ya sisi wa mbareni, ridjuwe ni nge ntsi yahatru, au muri ya kentsi, ya dono wa mzaya, wakati wa singani yao, eze kilo mbili za sohole, na kairi hufa, kairi hufa rahano uyeshi, eze tabia weka yao, nizo uyeshiyo. Ena kati yanu, ngamdjo para, e mwananyasi, Mbebe Biswali kayo mishiyao, hauka ngasi ya numa hazi, ize tuzibu, yadje yaonese eze fikra. Ikayao, o Komori kabla sibu wa sibu uso wa basa, yauka o utuka nzangari ya sadi kuto mangaria. Sisi ngarandzo ridjo bala liyo rilera mkobowe, rirenge ntsi yahatru rirengeze, eka ngodo zahe Msumbiji, eka ngodo zahe Kartala, eka ngodo zahe Mawia dangare madjini hamada ye, na Azali awakati iyo mdjo urengeze ntsi yahatru, ba isa onesa kwa ntsi mdjo urengeze ntsi. Tafadhali papa, chetu na mtama kwa tirande mgoni wa wandru ikayao, ngawana bani ni wandru wa shasha. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haina mndru ngena shuwa, he akili yahahe, ne he yafikiriyo, haina mndru ngena shuwa yahahe, yaudjuwa yafikiri, yaudjuwa yaone, almuhimu, emaredjei, he fikira ya mwanadamu, haina mdzima ndasi, naredjei harumwa bwana hi wontsi, usu Azali Assoumani. Ye mwongozi, ye mtukufu wahe ziumbe, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi, baada hafu, Abu Bakri handjiya wa hanyaka, ndi hahundru hafa. Basi, baada ya hundru ya hafa, haroha pvondze, harumiza wa Maka na wa Madina. Hawambiya ukaya nyi mndru yakao fanya ibada yinu ha sababu Mtrume hafu. Apvo ngudjo udja ziara ngundapva. Yaani mndru yakao fanya ibada yinu kaya inu Mtrume harumwa yayelewa wanadamu na kontinye babo raha wakati wa uziya ibada kudjaji. Apvo ngapvo tsena hata ntsirongoza nirongoza ne sosi piya. Uka, eka rikauwana mwana ya mtowa Azali. Awe eka rikauwana mwana ya ukaya, Mwinyi Baraka ya wasila Azali, mwana Isa, na risiye mwana ma Mwinyi Baraka ya ndara Azali, mfano. Sha eka rikauwana mwana nuhezi ya hatru, na mkara bizana, bizana swala ya mafuni, kabana ruto kankodoni. Pvende mdzima hatwaliha hafu, au harende hele, wenda mtokule kolo karnausiya. Karnausiya, apvo Mwinyi Baraka na rindreka fufuzi mavu. Suwanga mwade, harunda nkodoni. Suwa hafu na mwanadamu, harunda nkodoni. Apvo tsi mabakise suku nge nkodoni, hata rikaza maha. Ukaba tsina izo, fala nini, ngiwadjaliya ye mwana. Apvaha watukufu tsena mdru hahaba apvo. Kodja pvanu. Basi wamana pvanu, wa mahame washala kila mdru na wa mahame. Wasaidie, hata mwana ni waswili. Yonde ni radzenga magupi ya wakaye. Hakika zindena nenu, mwana yo kana waswili. Hata washemeza, washemezisa. Apvo kana ukafiri le baba la mahame mtsambela hangu, ngati kwa nitafutia nayo. Wangu mchana wa mahame wa jihadini, hankonyo ndzima, ukangwa tayari ya mtibonziani, warzoka ngapvo djonufa, ngapvo djopesa, djoka wandzatiwa, na nzombe mbahula. Kabla ya ulinda Mungu, si wana wa mahame wa harumwa ntsi inu, niongo kaya nge lazima, wali katale mbwana iyo, risaidie maupati na mali, e mali ngiyo homu, lazima riwapveshe, wakabile mbwana. Apvo ngwendo hanu na Tanzania kaye, sha tsi kuhandza ndrongo za mwana wa hatru mdzima. Yaka urongoa kutuachana harumwa Facebook FM. Haka politiki ya Komori tsi nde ya pvondze. Ya politiki ya Komori yena Mungu. Haukaya, Mohamed Ali Soilihi, kana paro shinda mundru wa mahame. Ni baraka, mfano, ye mitsangaya, wo uyi, wo wema, sha, ye mitsangaya, toujours ndo Mungu, yahemwa na mitsangaya, ikaundwa no bwana ya kisiasa. Ewa mahame, iyo nde Mungu, yahemwa na mahame, wa bwana ya kisiasa. Bahi Monsieur Fahami, mtukufu wa kawo wa sukadjana, mbali kuzumbu itsanga. Na mi tahadhari ni kibode itsanga harumwa kisiasa. Basi na lazima Fahami ya jatara sasa fanye siasa. Hafwa hunu, heni ya ta candidature ya weka na mafaka na mtsi, shaira hafara sende ele siasa fara za pangiha. Shaira heka Komori, Fahami ya mitsangaya, eka wanu wa Komori watsangao, e mababu watsangao, e tsangala za watsango, djabu ya mahame zo tsanga, djabu ya washiri zo tsanga, djabu ya mimani zo tsanga. Eka tsi nde namna iyo, na elewo ke politiki ya Komori yo nde heli ya kazi. Lazima nimweleze. Apvo ngapvo watukufu, rikahandza riwaze, esa pvira ukabani, nanyi mwenda malimani, basi ye hwani siku wakatema, emani ya shirombo ze twafi, ye hwani sa ke yapvo, ye ya totola le pahuko. Wone emani ya sa shirombo ze twafi, wandugu wakazao, na nduye na mndru, ya ke yapvo, ye ya totola le pahuko. Apvo ngapvo zamana wale Komori washemeze bwana, e mabavu ngayadjitamkao, he mazamana walo Komori, wakayirengeze wapanga. Yozo ndjandziani, sisi shaedwa. Sha kapvatsi gogosi, hakuna fitina ya uweji. Ngeko gogosi, sha sisi shaedwa. Iyo nde politiki yo masiwani, yendeleao. Apvo ngari tso handza, heni mwana wa hemba na inu. Eka nguono kaya eka harengeza rali kume zahahe, ze zero zahahe. Yezinesha mfama na fulani hutozila, na tozinesha komisio ya hele bavu lahahe. Ya hele bavu lahahe. Be mbwana ngandzo rali, be mbwana ngandzo nguvu, be mbwana ngandzo fikira. Sha mbwana wakabili pvanu, nge lazimu mbwana inu ikaze kifu, Komori ihise, au Azali Assoumani ya roho. Apvo ngapvo tutamwambia ni wandru ndo pvanu, mzidi courage, mzidi nguvu, mzidi mali. Haukaya, ndo wakati wa heze ndrongoo izo, zofanyishiha, hama nde heli zamba pvanu, mndru msamihe katika mde, haukaya zambisha pvanu ndo. Ukaya, e bavu ya mama, kaze pvona, wana wa hemba mba watu wamba, wiga nsawa ndziani. Anga tsi tayari ya mfanye mwana yinu wadjuha, washili wadjuha, wa mahame wadjuha, yo nde heli za pangiha, apvo ze ntsi za dukaya, zontsi piya ngazizo djuha. Ketsi na ntsi fulani, ketsi na ntsi fulani, haukao mpango, ele rada yinu, wo siku nda unu, wo wakati nda unu. Apvo ngapvo nyi wanashe hatru mlo pvanu. Nana siwe na ume ulo pvanu, na mkera heni mndru ya uona mtso kwa kupinga tsina midji, ya teki wa jeni bwana yinu. Ena mdru pare mdjini hawo. Ena mdru pare famiyi yahe. Ena mdru msise. Ewa ni walona commission ya Mahame, baada nomo Mahame emba. Mdru yadjuwe eka ngena riali 10 yadjuwe mdru yambeshe yawo. Eka ngena riali 20 yadjuwe mdru yambeshe yawo. Ile mana yinu yarisa itiziye. Apvo nge watukufu mlolani, nariduwaze balani, mdjumandani hadisi. Hukaba nure yandisa, reye ntsi bahari, rezo kahizi bani sizoni, opvanu pvadzima. Hakika, hakika. Opvanu pvadzima, opvanu ndefe, ndo mdru le karibu. Sheshe uhangisa shafu pvalo rudi, pvale pvamtaka kwa nani? Eka ula pvalo rudi, pvale pvamtaka kwa nani? Pvanu hotunda uka, ewona duka na yotala ndo, wakati mdoko wa Azali. Apvo ndo pvanu ka hone mnafiki. Shashe mrenda ta, msosi mhona wata, ma, ntsi opposition. Ama mdami Azali, shashe mwana kibo sana. Wakanga rono na ngapvo mnafiki mwindji. Wakati mrenda na mtsi Azali. Mimi ngapvo hamsi djau. Sasa mfinishiha. Na mkona zikao mchezo mfinishiha. Sasa zabo za mwanadamu, ngazizo usiona efe. Ngazizo usiona wakati mto mkabile bwana yinu, nenda zalo sunu, wakati mto kamba, wala tikawo koko bwana, kujaka yabo, wala ronezi ya walunga. Haba mimi tikabala usikila, wala nitoka kwa zone nezera kahamba, nende nizo Azali. Shesha habale misili, ninda kuna habale misili. Habala ya mabinda, ninda kuna habale mabinda. Apvo kwa kambana misinayi. Apvo kwa wana mirongozi wa pitu. Ikao, watekelezi wao. Ze barua, ze djau, zitiwa hama ze media. Walo hunu waona fulani, 2 heures du matin, ye na fulani. Na uharaza mdru atsishiye, nguneshiye, baba sosi pia, wote stamini baba hamba sitabu. Ba hata henda, Beti Salama, sosi pia, kaka fikiri mtu. Hende. Yo hala ya kisiasa. Kafutuka kana henda, hende. Hamba kutekeleza mkanu soni mwa Komoro. Mtsamba na rizidinde, mtsamba rizidinde, shaka irihweshiya. Ndiyo ya kuzi. Iyo yo muhimu. Shezera zao, karitatu handza, mndru one mwananyangu ngamiyo, hakana tsi kibinadamu, na tsi kiislamu. Eka hone mwananyangu kufungamani hula, kukaka mbaru libe yongama. Wone mwananyangu ho, kukaka mbaru libe yongama. Apvo nge yapvo, nilinde, ezidjao, ni baraka zende sasa tindasi. Fena bo mbitu bali. Kala wali wali hamu baraka kadjana ngaliya, apvo kutindasi. Kwa karizo wasi wa mwiso, na zote wa mwiso, sababu ya mwiso baraka, na bato. Na ebe hata danga bato, besiku wa Komoro wa toka humgani. Shati la mwana mbo kutsi mina, wani kasina Komoro wa djibani. Washemezewe mwana yinu, ekodekera na Komoro. Ene mwana kabla sa kimili abe sha sani wa kumani wa renda kwa nawe ni safari. Wekwa jari na jairi na sina mwana. Ya problème ndio zaba. Abu kene mwana. Rilasi suala yao, kalitoro manisa, au kalitoro kusema na bingwa ni hapa. Yani ya kasabe, yesunga yoha. Akaba ngabo watata masi mwahenda, karitsi wadjuwa, sha ngabo sekere ya dhwamana na dhwamana. Bahiya udjuwe dhwamana na dhwamana. Ngabo wamira mdjioni wahenda, karitsi zidjuwa, sha hende. Yo sekere ya dhwamana na dhwamana, ngabo ya mtsana dhwamana dhwahiri. Uwo mwoni monao. Sha nge mtu kushoka maudu, ya tebe ya bada masihu, ya henda ya tsuka humdji wa abu banyemenyeha. Kuna mana la bakari na sine djumbuo. Kanda zile djumbuo la kabila bana ni hata la kaza ba hatu la zetu mnafiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran. Objectif yahe mahadisi yeka yauli ya bishao wanu kwezi watukufu. Duka, pvanu, ngarisamba ya kwa mabasa sabati. Ema shinu, wapvo wadjo ula nayi, ngaridjo wasubusa. Ema shinu, wapvo wadjo ukoza, ngaridjo waheza. Sha utsokotere, mdjo wasilisha ya tele, binge ya djambe, wala uliku, wala upasiza nayi. Sha utsokotere. Apvo nge, karabao. Yauka, ewana bwana. Utsokansa ibada ili wasili, mtundo ya tsuwe uka, wala kusolo mdjikaza, eba leza mwana wa hisi habari zila. No! Ewa watsanga bahi, ewa watsanga. Shanga senti ya siku kwa sori sana wa moto. Yechana wala kwa luko ndo basi. Baba kwa hazi, kwa hazi. Ngari ndo mapesa, kwa ndo mapesa. Ema ngari ndo sisi kwa ndio ngo. Ekesero hapo sisi ndo ngo. Dawe kana, roho ni maro turu maikana na kwa ni kwa na hika joto wa hamada. Oh, kwa sisi kwa ndio hawa wote. Baina wakabo, wakabo, wote, kana, kwa dini ya hadithi ya kweli, dunia kusoti pia. Wabali, wakuu, na wakati gari wanao. Hawakao wanaoikayao, watukanda wana Facebook. Pia tuna kama poto na kutoa zile poto na kutoa zile. Yule ile ya mkade mkoni hapo kana. Na mkada wose sisi basi Facebook. Ekalo ndo hadithi ndo kada, sote pia kana kala Facebook. Empibu, eya, basa kwa mfanya. Ukatendele mezi za wa sheri utotere, chekuta kwa leo yondere, leo na ndo wafidi. Aweke, haina kuna pare mananya, haina kuna pare mashini hao, haina kuna pare matanu wao, yambe, kwanza ni hiyo, wenda wende na ono ya kile ya kuhodi, ya busha la siku hizi. Usha la siku, karibu kane sote pia. Kama hiyo ya kwa Azali, mjue kwa harare nayi. Sha haina mtu ya kumsaidia mwana ili kusaba kwa na kalina kumsaidia, au kamdaza, kwa uzina na ngiraye. Ya boso nzima ndiyo, kulima bwana shenzi wezi, watu wale kwamba, ulike mapesa kwa na uwe ya zaki. Watu ni ndio kwa mori wa shenzi. Ni hakuna mira wa kutabe baba kwa nao ni kwa na wela. Shenzi kwa na mali na mapesa na uwe ya zaki, na ndio ndio sababu kaida zaki hana wewe. Hauke, owo, bali watahadharisha oyoka. Bali wafilizi hale, wakati yote ni saheli. Mwana shenzi kwa yao, mwana kwa na Yesu Allah, wafungwa, watola mhasidi, wana wajale wao, haina shaka kwa baridi, na msikutio mtu amba uite na pesa. Emana waka jeshi, emana waka ministri, emana waka ambasaderi, emana waka gouverneur, emana waka upisha hidi, maana waka ni hali. Mwajua iyo masimani ya chao. Muda wa mkao kama zama na mkao ujishe mkao kwa mwenye tende kwa. Shamta mkao jame, ababu, ila sisi tende cheza jikoni wa hata. Basi. Ikeke tijuzira, nena na wala lamana, nishaje sa emenia, no ili mwenye sasa hatu, wa mkao wote pia. Kabati ya shida ya kwana ya kibedi ya mambo ya jaribile, shado wana magomo wa wiko wa mkao wa mkao wa mkao. Ibu wa ibu, sijaba uko kama kama ya kibedi. Awa ngeli jale risala kwa ibu, kama ni uka. Wanuti ukakatie leo. Watu wasikamanye, watu wafanye unafiki, watu wafanye bwana watiyo. Wao wote. Shasi hizi, za sababu, ene ni wa mwana wa Azali, gari hao. Kiasi cha sore pekeza ya ngamia, au ya makafi, au ya mage. Usafu, wote wa Azali na mabariye, wote wa Azali, basi na tungu wa kujivyesa na, gari jengine mase, mabidade, ndio wana wa yao, washikalisha. Mwene risala, ya bonga ni para unikozi wa tukufu, haina iwane bwana hili, ya terazi. Ineto sodokia makofi ya wanu, basi ya wali ya wanu, lijua wahenda, kalizakiliwa. Leo kwa mtu wa kibali, mtodoka wahende, wahende. Ashika na mtu wa kibali wa Komori, mutibiri hende, hende, hende. Sote pia liko kwa mwenye baraka wa wazazi. Sote pia liko na makofi na imani. Sote pia liko na jarabu. Ndio kwa pasere dara sahaza, chama kwa pasere wa hende, hende. Hende, hende, kwa mtoto hizo zao. Hawezi kwa wali, kada kwa makofi ya, ya isale sabu. Ikasa dua yako kwa pinda haraka, ndio kwa unaona siku ya kila baraka kwa siku na ile na mtu kwa mbeni, na mtu para, mwana na mtukufu. Ikayao, wa nisema na hivi. Abdullah Kobi ya chelamu ya chela ese, eza fikra wa utukufu, chabeso wa zade, wa reklame, na hiyo nisema. Barejeza hamara ya saya ya uka. Wangu wa sisi ndio bwana ikamba bebe. Mtinika sinani. Ikaba hata iho, Israeli mpaka mrega, mpaka mrega. Yabo, mtoka za cheba. Ngasema mbele sahe, kufanya manifestation. Ende mtabu na wewe ya huwa, ya usoni mwa UNESCO. Yabona kutera ya kubuku, unazile no, mbiangalie namna kutoka ya yote président de la République. Sha yabo pahanu muhimu, yabo pahanu hikayao, o wazungu pia, wahirao na jihadi za haulo ulemengu, ese kwa mamba juzi, ikare de UNESCO, na mpakiri pana ikabla zimike, ngapvadutsa wanadamu, wadjo yabo, wadjo warenge, izo ngo hikayao, izo sabao. Dimanche, ngaibeza, sha iyo ngariko ulizani, baada ya kufanya manifestation ya mkutano, sisho yele mana tseleza mkutano, hawe ya hoa, aruwe UNESCO, bien sûr, guerre iendelee, neza zigo. Haizo, ngamdjo para, E mwanama mtukufu Abdullah, tafadhali. شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa Komori, wanama, wadzadze na wababa wa diaspora. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ntsina ukamule, ukayeza ni sababu leo, emeshelezeza. Shehe na djandjaro ne sababu, amdjosoma aya ndzima.